Helo, a chroeso i Qs. Helo, ti'n iawn, Dylan? Ie, good. Mae'n ffynnu, gofyn i ti os ti'n iawn cyn dechrau recordio, wedyn gofyn i ti eto os ti'n iawn ar gyfer y viewers. Dwi dal yn iawn, diolch, Dylan. A Good. i bawb adra hefyd, dwi'n gret. Nes i torri'r fourth wall fyna. Dyma? Fi'n credu, falle. Sort of. Mis bach arall lawr ond o Rownd. Lot i digwydd, fel arfer. Ni'n disgwyl i pethau fynd yn ddistaw, ond dyn nhw heb, mae pethau jyst i blymu os rhywbeth, mae pethau jyst i esgaleitio, do? Do, fi'n credu oedd y cwpl o benodau cynta, nath o absolutely loads digwydd. Oedd y Ken a Kay, y ras. Y ras, ie, twyd y tad a mab. Rhamant amrywiol, oedd y tor cyfraith, yn dod i wneud mwy i'r amlwg. Gosh, oedd yna bob math o bethau. It's all kicking off. Gwestai heddi. Rhywun bach gwahanol heddi. As in gwahanol i arfer. Ddim yn disgrifiad fi o Tony Llewelyn Roberts. Bod y person really eccentric. Ie, rhywun bach yn wahanol. Dim actor am change, ie. Ie, na fe, un o'r sgwenwyr, neu un o'r pobl sydd ar y panel straeon. Ond cyn hynny, fi'n credu iawn ni mlaen i daclo'r penawdau. Yr un pethau fus diwetha, nath ni ddechrau off efo tod y tad a mab. Ti'n be, o'n eitha sioct bod wedi dod rhwng mor quick hwnnw. Sydd fewn i ddeud. I guess na, ti'n gael misoedd o ymarfer o wedyn all of a sudden. Mae fe'n dod. A nes i'n really fwynhau bod ni wedi cael lot o top bants. Just fel y blaen. Lot o toilet humour, lot o gyfriadau penol. Siw bod chdi misio mynd i tŷ bach. Unwaith eto. O rhaid i chdi. Sy'n beth? Gwyn i'n pam ti'n gwenu. Y benol di fydd yn brifo ar y set galad na. Ganolbwyntiau di yn eich di dy hun. Y gad ym henol i allan o hyn. Ia. Wedyn Philip dda, so wedi chdi arfer efo fo. Ie. Nes i joio hefyd. Gymaint o oedd bant yn dod o pob gornel, oedd bant yn dod o Rhian. Pan oedd hi fel... Ti angen siafo coesau ti, bydde ti'n fwy aerodynamic wedyn. Ie. A hefyd, dwi wastad licio pan maen nhw'n referensio pobl go iawn hefyd. So, nath Geraint Thomas gael rhyw honourable mensch gen i hi, do. Do, verbal cameo. Ie, verbal cameo, ie. Wrth gwrs, oedd y ras, was an all fun and games, fel maen nhw'n gweud. Achos, gafon ni crash, ynddo? Do. A ni... Ie, dwi'n gwybod, os o'n i'n really disgwyl beth mor drastig i ddigwydd, ti'n gwybod? Ie. Oedd angen rhywbeth i ddigwydd i sortio Ken a Kay allan, doedd, really. Ond o'n i ddim yn disgwyl damwain, ac ie, Ken yn gyrru i fewn i Philip achos bod wedi cael rhyw fath o funny turn yn y car, doedd? Do, dread o fe. Rhaid i weid hefyd, mae bach o bai ar Philip, cos oedd e literally just yn sefyll yn ganol y rhewl, yn ganol bend. Stupid yn sefyll fanna, doedd, really. Oedd, really. Ond ie, fel ti'n gweud, so mae Ken a Kay wedi cyfamod. Oedd y mor lyflu, doedd, achos oedd gweld Ken yn ysbyty a jyst gweld Kay yn ymatab i hynna, oedd o'n torri dy galon di, doedd. Oedd yn. Oedd chdi jyst yn teimlo gymaint dros dy hi, ac oedd chdi jyst oedd o'r diwedd, o'r blinking diwedd. Ai. Mae hi jyst yn peidio bod y person mwyaf a jyst cyfadda, fatha, mae dal i garu fo. Deud wrtho fo, bod i deud, dwi'n caru chdi, Ken. Oh my gosh, oedd hwnna yn absolutely beautiful. A wedyn, be oedd y really neis wedyn, oedd pan nath nhw nôl i'r tŷ, ac oedd o mor neis gweld Ken yn ôl yn y tŷ. A oedd o kind of business as usual. Kay, fatha, Oi, traed lawr. Union fatha Garthyr. Watcha di beth ti'n dweud, yn mynd i allan trwy'r drws o fatha shots. Hei, ddim eisiau ffrio yn. Ia, byddwch yn glen. Pidwch â phoeni. Dyn ni'n dall yn gilydd yn iawn. Dyna'n do. Yndan tad. Da iawn. Ond hefyd, oedd hi'n gafel llaw ar y soffa. Na, dwi'n cofio sy'n dweud fi fel Ken a Kay yn gafel llaw. Cute. Oh, gosh. Oedd ambell i linell yn oedd just fel, o'n i mor siŵr bod i am di golli di. A Ken fel, dwi'n mynd i nunlla. Ti'n aros efo fi am byth.
Paid, ti'n gwybod, nes i watcho hwn ar Hangover fyd, so o'n i'n crio da. O'n i'n crio, ddylwn i'w bod yn well, a pryd o gosio ar Hangover. Oh my gosh. Wel, o'n i'n beichio crio. Anamlwg, mae rhywbeth, wel, mae rhywbeth ongoing yn mynd i fod efo Ken nawr, nice. Achos o'r business insurance yma, ie. Ia, wel, dyna oedd y peth, dyna, later on yn y stori, oedd o'n troi allan bod Ken ddim efo insurance i yr car sy'n rhaid y cares mewn bach o bicl. Yndi. Ti'n be, fe yn meddwl nath nhw'n mis o trick, ti'n bach, be mae dramau modern yn mis o mas arno yw'r classic amnesia storyline. So ni'n meddwl, bydde Ken yn deffro lan, oedd e nôl yn union lle oedd e misoedd yn ôl, byth wedi bod y ffyr. A bod Cain trial cyddio hwnna o pawb, a bod nhw'n fel, paidwch dweud i fe. Pawb yn y bentra bod o a fynd nôl yn bezis a... Yeah. Never happened. Oh, gosh. I'r classic. Bydde fe probably efo dim clemp am Arthur yn bod mor neis i fe wedyn, chwaith. O'n i yn licio Arthur, fel byto mewn. Ges di warad o'r Jezebel ddoi? Hilarious. A deud fatha... Wel. Sbia bwsi yma. Arthur. Be wyt ti'n neud? Chicio bod yn di newid i wyllus? Ie. Oedd o'n ti'n fatha bod y dechrau bod nôl yn ffom, a nath o ddeitha Philip yn y siop. O'n i bod fi'n glad lleisia. Mae fo halwch Lazarus i hyn. Di godi o farw'n fyw. Ti di maddau iddo am chwarae Skittles efo chdi. Great line. Arthur, de. Ddim lot o Arthur fi sbel, oedd y bit lle oedd Arthur, ond nhw'n bwerus iawn. Ond nhw'n ffynnu neu ond nhw'n drist, fel, oh my gosh, yn amlwg, mynd nôl i weld Linda. Arthur! Linda, sydd wyt ti'r air. A wedyn, ar ôl, oedd hi fel gwahodd e mewn, oedd e fel, lot i wneud. Ar y shot nesaf ni'n gweld o fewn, isten, darllen hen texts, Iris. Ia, yn sgrolio drwyddyn nhw cradur. Wel, dwi'n deud cradur, ac o'n i yn teimlo masif bechod drosto fo. Cwbl o funudau wedyn, mae o a Ken kind of rhwng gilydd, dyw fatha, symud ymlaen. Mae'n mynd yn ôl na fe bwnsio foda? Wel, ti'n mo be, mae da nhw chemistry. Oes. Mae hi yn bod yn rili neis i fe, a fi cael ei gyd o dda, fel, nath ei weld y cwpl na, do? Nath ei weld y cwpl hapus da. A fi cael ei meddwl sy'n, mae'n rhy hen nawr i fod yn aros o gwmpas. Os mae angen cwmni, mae angen, os mae'n unig, pa blai. Wytio dy carag fedd, Iris, mynd fyny gyntaf, ia? Actually, good point. Dim ond bryd nawr, roedd cael ei roi lan. Oedd y boi na then? Ie. So mai. Ni'n meddwl, efe definitely gŵr Linda yw e? A ni'n meddwl falle, brawd hi'n ei rhywbeth oedd e. Ie, dyna sa'n dda gweld bod na rhyw fath o ryw miscommunication di bod ynglyn â pwydio. A swn i yn betting woman. Swn i ddim yn syni os ydi Arthur yn mynd nôl i'w hen ffyrdd, os oes fo'n dechrau rhyw, bydda, gosh, o brawd chdi di, gret, dechrau beth efo Linda, ond wedyn bod na rhywun newydd yn dod ar y scene, a bod o'n rhyw, putting his eggs in all the different baskets, de. Rhyw driongl bach. Tyma bach fel, wel, triongl neu falle sgwar, dylwn ni fod yn galw fe, sydd wedi dod i'r arwyneb, nes i'n bodoli'n barod, rhwng Rhian, Matthew, Dafydd, a kind of Iolo. Na, mae o definitely yn triongl am o Iolo, just ar y tu allan. Ie. Actually, ti'n gwybod, nath o ticlo fi, bod Iolo just yn borio hi efo stories Thailand hi. Fydda gyd yn nabod y person trefeilio na sydd jyst ni fynd i fama, sbiar yn syniad. Dwi ddim yn boeni. Oh my gosh, mae hwnna 100% wedi bod yn fi. Oh gosh, nawr ti wedi gweud fi'n rhaid sylweddoli. Gutted. Tio be ddo, fi'n falch i weld, o'n i'n iawn am Matthew a Rhian. Oedd Rhian definitely flirto fe o blaen. He definitely for it, doedd. Nes you called out, chwarae teg. Yn amlwg, mi oedd efo fe brwstanedd sbar. Yna mor ffynnu. Os brwstanedd sbar ti? Wel, oedd na massive flirty line di dod gen i hi hefyd. Ti'n bita sothach fel e? Wel, os ti'n ferch dda 80% yr amser, ti hawl i fod yn ferch ddrwg, weithio? Dolwr amdani te. I love hwnna. Ia, a wedyn,
be oedd hi'n gofyn gysgyn ti frwsh danas bar, a dwi'n gwybod oedden nhw newydd gael kebab, so ella na lot o gael y cymaeon o fo. Ond wedyn, o'ch ti gweld, o na, dim jyst eisiau fo'r munud yna oedd hi'n bwriadu aros yn noson. Ie. Ond nes i ddim yn meddwl hwnna, mae'n brwys ar ydi nawr. Nes i 100% cymryd mae beth oedd i'n meddwl yn gael aros dan y bore, ddim. Nes i roi benefit of the doubt, de. Do, ar y teg. Ond na, a wedyn oedd Iolo jyst yn gytid yn gweld nhw lawr grisiau, a mae'r ci draen yn ôl. Wel, yn union, da. O'n i yn really hoffi'r olygfa pan maen nhw'n bwyta kebab yn y bwys yr efennau. Oedd hwnna'n really nice. Ond yn y bord... Oedd nhw'n real chemistry, doedd? Oedd nhw. O'n i'n kind of meddwl wedyn, cos yn amlwg oedd Matthew yn really offi hi. A, wel, o'n i falle bod yna bosibilrwydd bydde rhywbeth yn datblygu, yn amlwg mae hi di sort of paio Matthew, gweud mae un thing i noson. Rhaid fi weid, mae'r ferch ma. Ar os nos fe Matthew, a kind of gwybod bod mae'n amlwg bod Iolo wedi bod yn fel trail man o fi hefyd, yn y bore, jyst yn fel burst o trwy Vince a Iolo fel... Coffi. Dyna'r selfie na! Yn dressing gown Matthew. Dwi'n admairio i dem. Mae'n confident lady. A hefyd, mae Matthew jyst i bod yn hollol desperate wedyn efo hi. Wel, a ddim just yn desperate, ond chydig bach yn gas. Oh my gosh, mor gas. Dwi'n dall lle oedd chdi licio'r hogan, ond mae wedi troi, mae'n horrible. Really horrible. Be ddigwyddodd oedd hi wedi gwneud gwaith papur. Fedri di gael golwg ar allan enw, a dod yn hwy mi cyn y gloch ola. Sa'n credu gai amser dy fi wers nawr a fi fod yn ar chweched yr iard brawn ma. O fe rhaid i rywun arall yn dyn nhw be. Chwarae teg wedyn ddo, wrth gwrs. Ellen to the rescue, once again. Yn dod gweud, na, mae'n iawn, cer di, i gaiacio. Tos, di joio, siwr, mae'r papur ma'n gret. O'n i hapus wedyn hefyd bod Rhian wedi cael cyfle i mynd i caiacio. A o'n i'n sôn yna, wel, mae'n busnes yn dda, oedd busnes yn dda o blaen, ond busnes yn ei arad o hyn o'n well nawr. Wel, yndi. Efo Iestyn. Wel, oedd Anes, dim mynd ymlaen yn gweud bod wedi overbooko. Ond... Dim yn dweud. Gosh, gael grip yn nhw, Fel, just ffonio rhywun mewn. Dim yn gweledigaeth busnes ni, o gwbl. Na, a ddi flap braidd ddo, just panicio. Ti'n mynd, na, falle di ganslo, cos ni efo really good booking. Just yn gweud, na ni ffeindio rhywun arall. Ia, a hefyd fatha, just rotatio, fatha, os o just hi a Iolo yna, wel, sa un lot o blant yn cael bita pizza, tra bod y ddau arall yn gwneud rhywbeth. Ia, nath Iolo chwarae teg iddo fo, spotio geith Rhian dod i helpu, dwi'n meddwl, just oedd oedd angen help, ond oedd o chydig bach fancy chances dal i fod yn cael hi yna ar y diwrnod. Ond gath o'i paio, nath i just eitha fo'n stres, gyda fi gariad. Mae Iestyn, obviously, efo plans i hunan yn pocedu'r 50 quid na on the side. Slei, da ni'n di'r rhagweld hynna o gwbl. O un hwntw, wel, o un deulu o hwntws, i deulu o hwntws eraill. Mrs Eds a Llyr, back on the cards. Loving it. Da, oedden nhw mor cute pan nath nhw, mae'n teimlo oes yn ôl, actually, pan nath nhw ddechrau cyfarfod yn ôl, fatha, ar y slai yn gyfrinachol. Ond fel text fel teenagers. Dwi wrth y modd efo nhw'n really neis gweld nhw efo'i gilydd. Mae wedi bod yn lyflu just gweld y ddau o nhw'n fod yn rhieni briliant hefyd. Ond nes i really fwynhau fel y bant rhwng Iowan a'i dad, pan nhw'n golchi'r car. Jew. Nes i mlaen fan hyn, de? Ni wedi meddwl mynd â hwn i gael ei olchi fori. Efa fideo, swn i'n cael 5 pint am o'ch i gar o. A faint ti'n disgwyl wrth ei, de? 10. Oedd y car di proper gael ei laddro fideo, yna loads o sebon ar y car yna, de. Nes i weld y Iowan bach na'n gwenu, Herbryn. Mae'n bach o'n nightmare. A ti'n be, fi wedi mwynhau gweld y ddau teulu'n uno. Ddim yn unig... Wel, mae wedi bod drawn cyn o di Sul, cwpl o weithiau. Mae Iowan... Sorry, Lein, doniol na ticlo fi. Mae Llyr yn... Dwi'n meddwl gos yn trio ni, ond mae'n lot o lein sy'n ticlo fi. Oedd dweud rhyw lein ffynnu am datws ros, ond hwnna ticlo fi. Wedyn, oedd Ellen yn sôn am mwy ar dion llynydd, a wedyn oedd Llyr fatha, popeth yn iawn, dy bach o gwstad, na gywe.
Mae ffordd o fe gwirionedd sy'n swnio'n weird. A fi completely gytuno efo'r sentiment yna. Fel, mae popeth yn neisach efo bach o gwstard. Ond, popeth yn neisach efo bach o gwstard, dwi. Union fel e. O, rwy'n jawl bach na Iwan wedyn, fel rhywbeth oedd mam yn neud. Oh, yeah, caid the gag. Mae rwy'n gweud yna. Mae rwy'n mynd i ti rhywun yn bwyd. A mae rwy'n gweud, crumble a fel yn iawn i ti, ti fel, rhywbeth mae mam fi'n neud. O, caid the gag. Mae lot yn adlach cael gafel ar ryw bob, caid the gag. Yndi, ma fe. Yeah. Ond oedd yn really sweet na Mali nath perswadio Efan i fynd i weld i fam o de. Gosh, ma nhw mor eiddfed y plant yna. Ma nhw mwy eiddfed o'r rhieni, fi'n meddwl, ti'n bod? Yndi, cysyno. Fi'n cael bod yn testament i'w cenhedlaeth nhw, achos fi'n cael ffyl na ma'r plant dydyn yma'n meddwl am eu teimladau a yn siarad am bethau ac yn ystyried eu meddwl garwch a iechyd meddwl. Ie, quite right, da. Ie, what a teg i nhw. Ie, ond wedyn, ti'n gwybod, y munud maen nhw wedi mynd i'r carchar, ti'n cael chydig o lamb fel swan dwyt o y fam, gweld y fam a just awkward o bod hi wedi cael o bod o, dwi'n eich mlaen i fod nôl efo chi, a bod Llyr da, Ie. Nei di ddod ato ni'n syth ta, ar ôl dod allan. Wrth gwrs. Wow, na'r. Geith ddod i weld ni, Keith? Keith? Ond un cam ar y tro na fe. Mae'n teimlo nawr bod e ddim yn mynd i fod yn rhy bell i ffwrdd, ti'n bod hi'n dod mas yw e. Na, mae hi'n mynd i ddod allan de, a, wel, yn fwy diweddar, mae peipan Llyr yn y tŷ di byrstio, so... Well, actually, mad storyline. Mae'r whole te'n ruined, basically. Mae tŷ i gyd, ti'n mynd. Yeah, gosh, get it. Dim just fatha y gegin o dan y bathroom neu be bynnag. Y tŷ i gyd. Oh my gosh, o'n i'm yn gwybod hwnna'n gallu digwydd. Na, fi. Ond yn Glanrafon, unrhyw beth yn bosib. So mae'r teulu yna'n byw efo teulu... Wel, na, actually, sorry, mae Elen di rhoi y cynnig ger bron, do. Ac o'n i weld os fydden nhw'n deud iawn, ond dwi'n meddwl bod gen nhw lot o opsiwn arall, fydden nhw'n gorau mynd i'r un gwesti ag o Ken yn aros yn efo nhw. Yeah, oh my gosh. Siwr oedd yr un gwesti oedd Caitlin yn mynd i fyd. Ie. Nhw'n rhaid loads o busnes mas o... Mae'r gwesti, ia, allan o misfortune trigolion Glanrafon. Ie. Ond ia, da ni'n cymryd bod Llyr a'r hogia mynd i fyw at Elen ar Gent. A wedyn, ie, lle mae hynny'n mynd i adael Emma sydd yn y jail. Gosh, ie. Nes i really fwynhau cwrdd â Emma o'r diwedd. Oedd hi'n, fi cael bod hi'n gymeriad da. Fi cael bod hwnna'n mynd i fod yn storyline really cyffroes. Cytuno. Hefyd, na ni sôn mwy am yr extras nes blaen, ond oh my gosh, nes i droio'r extras yn y jail. Wow, extras yn y jail yn brilliant. Ie. Pan nhw yn y jail hefyd, oedd Efan, o'n i'n lyfo rhai o lines e. Mae'r ysgol yn cool, dweud gwir. Pennaeth yn dda. A pan oedd Emma ar fam fel... Siw, ti'n newid Efan? Ynddo, mi ydw i. A nath ni gael absolute classic hwntw. Mae wedgen dwn. Classic hwntw. O un happy couple i happy couple arall. Sophie a Dylan. Babi ar y ffordd. Un o'r pethau ni bach yn siomedig efo, oedd pa mor easy breezy oedd Dylan pan oedd y ffeinio mas o gender. Ie. O'n i oedd hwnna'n mynd i fod yn thing, ond ddim really yn, oedd e? Na, oedd yn teimlo fatha bod o'n mynd i fod yn... Wel, nathon ni feddwl fysa Mair yn datgelu a spoilio bod dim, ond... Ie. Na, nath o just disgyn, troi ffair a cael suitcase o ddillad pink am hynna fo. Do! Gosh, Mair a llawn nightmares. Oh my gosh, mae pawb yn y tŷ yna, just yn moody. Owain jyst ar ei ffôn edrych amser. Blinking teenagers. Mair yn gweiddi dros y le i gyd. Fi rwan, bob yn ail ddydon ni. Na, Citad. Ia, ti di bod chwarae 10 munud. A ti'n be, sa'n cael ei bod yn ddylanwad da yn o'r llew. Na, mae o hefyd yn... Hwna fe, copio nhw, mae fe, siwr, hwna fe. O'n i yn meddwl, ti'n oedd, nath nhw'n gwneud y sîm o fe, mae'na dal rhyw deimlad bod yna rhywbeth gwael yn mynd i digwydd i Sophie. Do, ddi'n cael twinges, doedd. Oedd. Ond oedd, ti'n oedd, wen oedd y gaden a bron y cwmpa peth hi yna fe. Ti'n oedd, hi hefyd cwmpo yn y siop. A mae dal, ti'n oedd, nawr bod Dylan yn crutches efo'r wedi torri bigwrn, mae hi'n mynd i fod yn gofod wneud hyn o mwy o beth yna'r. A fi'n teimlo fel bod ni'n mynd... Ti'n iawn. Ond fi'n rili gobeithio bydd popeth yn iawn, achos... Dwi'n Dylan ddim yn heiddi unrhyw beth gwael yn digwydd eto. Na, mae Dylan yn heiddi bach o look dda, dydy. Ynddi. Teulu arall sydd angen bach o look dda, neu gosh, mae pethau'n mynd o ddrwg i waith nhw, yw yr Hardys. Fi'n cael ei hwn...
yw un o'r storylines mwy cyffroes sydd wedi bod yn rownd Espel. Ti'n ni'n gweud bob pennod ers ni ddechrau'r podlediad mae pethau'n mynd yn fwy ac yn fwy cyffroes efo bywyd Barry. Mae'n mynd yn agosach, ni'n mynd yn agosach at y gwir. So'n amlwg, nath Jason ffeindio mas am damwain Iris. Who are they anyway? You don't want to know. But they're not to be messed with, I'm telling you. I mean, your Barry should know that. Look what they did to your ma. Oedd hwnna'n huge. Oedd chwarae teg i Iwan Fawn, oedd actio briliant fyna. Superb. Iwan Fawn, a hefyd Mick fel arfer gwych. A wedyn ti just yn... Mae Jason just on the rampage wedyn, dydy. Mae o'n just yn mynd syth at Barry fatha, tyd efo fi. Di bob dim yn iawn? Na, di. Na. Mynd i'r cops wedyn, o fe. Oedd a un llinell, pan oedd Barry wedi gweud paid a gwneud hyn. Ond oedd Jason's fel, wel, gwna ti fel then. Ti ddyled i wneud hwn. Ie, yn union. A dwi'n dallt ochr Barry hefyd. Os di cops yn ffeindio allan, mae o'n gonar yndi. Yndi, ie. A ti weld, mae o'n gonar, neu mae nhw'n mynd i, chwalu, wel, ti pizza a Jason, a Annes, a Danny. Mae pob sy'n agos i Barry mynd i fod mewn peryg, dydy. A chance fysa Barry ddim yn survivio chwaith. So dwi'n dall pam bod o ddim, ond mae Jason yn gymaint o fo iawn, dydy. Diolch methu bod yn involved efo hynna, di. A diolch jyst methu penderfynu be ydy'r peth iawn i wneud, achos mae eisiau wneud be sy'n iawn i'w fam, a tegwch, a jyst sortio bob dim, ond hefyd, gwma'n gwybod fysa mam fo ddim isio Barry drws nesaf iddi hi yn y fynwant na. Yn union. Oh, gosh, oedd y llinell hefyd, oedd Jason yn gweud bod wedi cysuro ei hun yn meddwl bod mam di marw'n hapus. Oh, gosh, oh my gosh. Fi'n edrych roi goosebumps i fi yn ail adrodd e. Ia, de. A nath o ddeud wrth Barry, do, i fi, ti di marw. Ie, gosh. Fi'n methu helpu ond ti, sori, just Barry, dda chwaith. Mae popeth, mae Barry obviously wastad wedi bod yn dodgy, a mae popeth jyst mynd yn waith, basically, ers i mab y dyflannu, yna fe? Mae hynna'n wir, de. Mae wedi colli fab e nawr, mae wedi colli fam e, mae fe'n gwthio i frawd ei ffwrdd. Erbyn hyn, mae fe ddim yn bod yn neis iawn i Danny o gwbl, ond... Wel, ie, dyna di peth efo Danny, de. Mae'n teimlo fath oedd wedi kind of geinio hi, a oedd e weld, pan anodd gwybod efo Barry, ond oedd o i weld Dutch and Smitten a yn poeni am Danny, a pan oedd Mick yn dweud bod Pat isio copa, o'r Barry na, dim Danny. Fel leave her out of this. Ie, yn union, so oedd e weld fel bod o'n malio am Danny hi. So, ond mae o di involve i'w ond achos mae wedi cael goriadau copa, do. So, mae Danny yn involved. Mae Jason yn involved, achos mae'n gwybod. Ynddi, ie. A to be fair, mae Anest a Danny wedi cael eu hunan yn involved hefyd. So, un peth, sy'n ni'n fel mates efo Barry neu rhywbeth, sy'n ni just ddim eisiau bod, sy'n ni ddim yn involved, sy'n ni'n fel, sy'n ni eisiau gofyn cwestiynau, sy'n ni eisiau rhoi'n rhywun i mewn, dwi'n fe? Na. A fel a oedd Rhys, de, ond mae Rhys o'n hefyd, mae o di gweld a mae o di sticio i drwy'n i fewn. Oh, gosh, sa'n edrych mlaen i gweld retaliation yna, cos mae Barry'n mynd i weid rhywbeth fe yna. God, yndi, cadw ad drwy'n allan, de. Wel, yn dark ddod o gweld Barry'n gaslight o Danny gymaint. Oh my gosh, a hi'n absolute mess wedyn. Mae'n bwysig bod fi'n cael yn rhyddid. Yndi, dwi'n gwybod, dyna dwi eisiau fyd. Dwi eisiau chdi i ni fod yn hapus efo'n gilydd. Dwi'n mor sori. Gosh. Cos dyna di peth, mae'n hogan glyfar, mae'n hogan gall. Ond dwi'n meddwl, mae wastad i bod bach yn blinded efo cariad, dydy. Mae dal i weld Dutch yn amheus, ond dwi'n meddwl mae just ofn colli fo gymaint. Yndi. A ar ôl y busnes tin tomatoes na, mae hi'n teimlo fydde rwan. Be oedd yn y tin tomatoes? Drugs neu cash? Drugs? Dwi'n meddwl drugs. Wel, hefyd ddo, pan fydde mwyn gwisgo menig? Myna, ddim yn bysach chdi di steinio i gyd. Ie. Oh my gosh, o'n i methu credu hwnna. Oedd e jyst yn rhoi wipe bach i'r thing, jyst fel tiny, o'n i'n rhoi yn yr envelope. Ond rhywun o'r ochr arall, mynd i gael fel bags them drugs, but fel, fucking smells like tomatoes. Ond oedd o'n good twist oedd bod oedd yr
be bynnag oedd y bloc amheus bod o yn y tunia. A Dani hollol fydda, dwi mor sori. A cael go ar Rhys hefyd, achos mae'n hollol, mae Barry di gaslightio big time wan, so mae hi'n mynd i goelio fo rwan, dim much bed ydi. Cos oedd hi rhyw chydig yn drwg dybus, ond rwan mae'n just na, dwi'n gwybod, I'm behind my man. Rhaid i fi weid hefyd, si absolutely lyfo gweld ti fewn i swyddfa Barry yn y lle newydd ma. Fi'n meddwl bod fel y garej ar ardal ma nawr, fi'n gael mae lot o shit yn mynd i mynd lawr. Mae'n siŵr geith John a nhw i clymu mewn rhywsut, Al Rhys yn amlwg. Dyna di'r peth, de. Pwy sy'n reit wrth ochr ydy John, sy'n briad efo Sian Copar. A mae Rhys am y pethau sy'n mynd ymlaen, so ydy Rhys mynd i ddeud wrth Sian, fatha, dwi'n am bod o'n dodge'n digwydd, Cos oedd Sian a Barry arfer dod ben lot, doedd, a mae hi di bacio off hefyd, so... Cawn weld. Gan bod ni wedi sôn am Caitlin a nhw hefyd. Sori glywed am methu'r test, Caitlin. Sorry gwaith. Can ôl trio to. Be nes di, Lowri, ar y test gyrru? Nes i ffeilio tro cynta, o'n i'n 25 fyd, nes i ffeilio tro cynta a nes i basio yr eildro. A fi fyd. Caitlin, os ti'n gwrando, wel, ti obviously ddim, ond... Os mae unrhyw un yn gwrando nawr sy'n newydd methu test cynta nhw, o wastad tro nesa. Oes. Wastad tro nesa, ond mae'r peth, mae'n torri dy galon, dyn. Horrible. Nes i grio de, nes i nôl i gwaith, a nes i fech y crio, a gyfer hogyn yn ei gweithio, fo jyst ddim yn gwybod be i wneud, dwi'n fod i hygio hi, ne? Oedd y driving instructor fi, Griff, oedd e gweud, come on, I'll drop you off now, where do you want to go? Ond i fel, no, it's alright, I'll walk, ond i fel, no, come on. Oedd e fel, drop fi off, and he's fel, yna, really eisiau crio. Pan oedd ni stopo yna, mi just oedd e fel, it'll be alright, mate, next time, and i fel, yeah, it'll be alright. Hwna fe. Ond ia, Caitlin Mawrth i gael hwnna, dwi'n teimlo i ffoen hi, de, bechod. A fi fyd. Reit, na ni mae penawdau, mlaen nesa i'r caffi. Reit, yn ymuno fan ni nawr, yn y caffi, mae un o sgwenwyr Rownd, Tony Llewelyn Roberts. Siwr wyt ti, Tony, wyt ti'n iawn? Yndw, gret, sydd ych dau? Ai, good diolch. Yn edrych mlaen i sgwrsio fyd, actually, i gweld yr ins and outs o sut mae Rownd yn dod at ei gilydd. Wel, beth bynnag gallai ddeud, a nhw ddim seithi fi ar ôl fynd yn ôl, dwi'n fod lan gyfer chi. Pa mor hyd ti bod yn sgwennu Rownd? Wel, nes i ddechrau'r un pryd â Maldwyn John, sef Mr Parry yn y siop. Nice. A dwi'n meddwl bod hynna'n cyfres 13. Cool. Ond ambell i flwyddyn oedd gen ti fwy nag un cyfres, so dwi'n yn siŵr faint o flynyddoedd ydi o, ond da ni ar 27 rwan. Wow. So, gnewch y maths. Mae'n 14, dwi'n meddwl o flynyddoedd, ond mae'n bendant 14 o gyfresu. Wow. Clas. Gosh, mae'n spanno lot o storylines anferth rhywun, dwi? Ynddi, ti'n just gobeithio bod nhw wedi anghofio pethau erbyn yr intro nesaf, ti'n gwneud nhw, ti'n beth. Os mae unrhyw straeon sy'n sticio allan i chdi o gwbl? Dwi wedi bod wrth y modd efo stori a Iris a pethau. Mae hwnna wedi bod yn gret, cos mae fatha... Oedd yna rhyw ddyfnder yn efo na tydda ni ddim wedi bod yn mynd iddo fo o blaen. Mae wedi esblygu dydi o fod yn raglen i bobl fengach. Mae wedi dod yn raglen sydd mae pobl hŷn a pobl yn werthfawrogi fo. Wedyn mae'n neis cael mynd ar afal ar rhywbeth dipyn bach yn fwy trist a perig fel all. Ydy hynna rhywbeth ydych chi'n gorfod bod yn ofalus ohono fo, actually, o ran y gynulleidfa? Ydych chi'n ymwybodol bod yr oedran di newid a sut ydych chi'n delio fo hynna, cadw pob yn hapus? Oes, mae'n balans anodd i daro, cos wyt ti'n gorfod, da ni isio cynhyrchu rhywbeth sydd yn apelio'r teulu i gyd. Mae hynny'n golygu bod chdi'n gorfod bod yn ofalus wrth drin efo bob pwnc wedyn. A mae yna rhai pethau, mae yna rhai straeon ella sa'n gweithio'n well efo dipyn bach mwy o edge yna fo. Ond wyt ti'n trio ffendio tir canol lle. So ti'n meindio fysa rhiant yn mynd eistedd o plentyn a dweud, wel dyma beth sydd wedi digwydd yn fan hyn, teip o beth. Heb ddwy'n yr hwyl y stori oedd ar bob, teip o beth. So yndan, da ni'n ofalus, ond da ni hefyd yn trio gwthio fo mor bell a fedra ni o fewn yr amlen arbennig, da ni'n dewis gweithio ni, ti'n fo? Ie. Ti'n gweud ni hefyd, fel fi'n geso mai ddim just ti sy'n sgwennu na. Wel, fi'n gwybod. Ie, mae'n ddi-stop. Sbiwch blisters ys gyda ni. Na, mae na, sut mae'n gweithio, mae na dim o tua 6 storiwr, sef o bobl sy'n sgwennu'r straeon. A wedyn mae gennym ni bobl tu allan, 2 yn sgwennu'n gyson,
a mae gennym ni fatha rotation o bobl eraill sy'n dod i sgwennu'r sgriptiau, a da ni hefyd fel sgwenwyr stories yn cymryd twrn bob hyn a hyn yn sgwennu penodau. Wedyn, mi nawn ni dros gyfnodau, da ni'n sgwennu mewn blocia o ryw, mi allai fod unrhyw le o 40 i 18 o benodau ar y tro, sy'n cyfatab i gyfnodau ffilmio maen nhw'n neud ar y tro. A wedyn, am y cyfnod yna o ddeuddag wsos, dyda mi fyddi di'n fynd â 4 ohonach chi mewn stafell fydda fo, ond cyn yr hen Covid hyll ma, da ni bellach rwan adra ar Zoom yn gweithio. Wedyn, da ni'n cnocio storis un bob dydd am 4 diwrnod. A wedyn cael nodiadau, a wedyn mae'r straeon yna mynd yn ei blaen i awduron i'w sgwennu ar ôl mynd trwy rhedill golygydd a pwy bynnag sy'n gofalu am y stori. Waw, cool. So os oes na sawl un ohonach chi yn sgwennu ac yn storio, os na byth ffrio o gwbl dros storylines, neu... Gret. Yr unig beth sy'n gret am Zoom ydy dwi'n wedi gorau hitio neb y ddiweddar. Cos dwi'n yn gallu... Na, ti'n bod be, mae o'r hwyl gorau un i fod yna, cos da chi'n gorau ffrio mae gen pob i safbwynt, does. Mae'n just mater o gadael dy ego wrth y drws a dweud, dwi'n mynd iawn tro yma, ond os oes 3 o bobl yn deud bod fi'n wrong, mae'n rhaid i dderbyn bod fi'n wrong ar hwn, bod fi ddim yn meddwl o iawn. Na, mae'n mater o beth sy'n gweithio o rai bawb. A wrth gwrs, mi gei di 4 ohona ni wedi gwneud y stori na, da ni'n pasio fo mlaen i'r cynhyrchwyr, a maen nhw'n troi rownd a dweud, mae hwn yn rybys. Hynny yw, mae'n gweithio fel atos a de byth yn cytuno, mater o opinion ydi o'i gyd, ynddo? Mae'r straeon yn dieddol o aros reit driw i'r cymeriadau hefyd. Mae'n siŵr bod yn mynd nôl amlaen rhwng yr storiwyr gwahanol a'r criw cynhyrchu'n helpu hynna, ond dwi'n meddwl dyna pan mae'n hawdd i fod yn hooked ac yn invested yn y cymeriadau, achos maen nhw wastad yn driw i'w hunan a'i rhinweddau, wel, dydy. Dwi'n meddwl, ti'n bod beth, ddylwn i'n dweud hyn fel hyn, ond dwi'n meddwl bod hynny'n help o fod yna'n hir. Mae yna ddau'n drin a mae yna bobl wedi bod yna'n hirach na fi. A be mae hynny'n neud, dwi'n meddwl bod o'n gwneud chdi'n driw i dy gymeriad, wyt ti yn medru deud a dy llaw ar dy galon, dwi'n meddwl fysa Ce'n gwneud hynna. Cos mae yna dentasiwn mawr i bobl ddod i mewn, neu dim pobl ddod i mewn, i rywun dod i fyny fo stori, beth am lle mae Ce'n mynd yn ballroom dancing queen, type o beth, ti'n bo? Neu beth bynnag ydi o. Hwna'n stori dda, hwna'n gyfres nesaf. Ond, ti'n gwybod, diolch yn mynd i ddigwydd, dim ots beth, mae yna rhyw triw i'r cymeriad ydi o, a da ni yn trio amddiffyn hynny, type o beth. Ac yn aml iawn, efo cymeriadau newydd sy'n dod i mewn hefyd, wyt ti'n mynd gwybod yn iawn bedyn nhw nes wyt ti wedi gweld nhw'n mynd trwy pethau. A dyn ar ôl dipyn bach, wyt ti'n dweud, fysa Elen ddim yn gwneud hynna rwan, cos da ni'n gwybod teip yma package ydi Elen, teip o beth. Sut mae cymeriad yn dod i fodolaeth? Os chi'n gwybod greu'r pobl yma, mas o'n unman, rili, ni chi? Fydda'n had yng nghyfraith yn gofyn fi bob amser, sut da chi'n meddwl am y storis yma? Sgynna fi ddim syniad. Ti'n clywed storis tisio wylio dy hun yn does? A dyn nhw ti'n trio bod mor greadigol a phosib. Ond wrth ddod â cymeriad newydd i mewn, am hynny beth ti'n neud ydy, pa fath, ti'n gorfod mynd i ryw gau, pa fath o dwll sgynnon ni yn y cast rwan. Os sgynnon ni rywun drwg, yda ni eisiau rywun doniol, yda ni eisiau rywun sydd efo hyn a hyn o blant, fydda'r dod â plant yn ei blaenau i ni ar gyfer y dyfodol, cos mae rhaid meddwl am hir hoedledd cyfres hefyd. Sa'n pwynt, unwaith mae'r chweched dosbarth i gyd i mynd, sgynnon ni neb ar ôl, da ni eisiau gwneud siŵr bod yna blant yn dod drwy'r system, da ni eisiau gwneud siŵr bod yna bobl ddifyr golygus yn dod i mewn, fel bod gennych chi ddewisiadau, mix and match, pwy sy'n mynd i fynd off efo pwy, rhywbeth sydd wedi codi yn y podlediad efo ni yw wrth i fath o un hwntw adael y rhaglen, mae wedi gweld hwntw arall yn dod mewn. Oes na quota o hwntws chi'n gorfod cael? Wel, ti'n gwybod beth, mae'n dibynnu faint o hwntws sy'n cael ei hel o'r de am bod pobl methu diodda nhw, basically, wedyn, da ni'n gorfod derbyn nhw. Na, mae croeso i bawb, mae'r gath yn agorad bob amser yn Rownd a Rownd, yn Glan Rafon. Sôn am gymeriadau newydd, be am yr hen gymeriadau, os fysa na byth cynlluniau i ddod â hen gymeriadau nôl, neu weithiau mae'n digwydd yn naturiol dydy, mae yna gymeriadau da ni o bobl ddesbel yn dod yn ôl, ond mae'n wastad yn neis gweld hen wynebau, dydy'r broses yna. Mae'n briliant pen wyt ti'n medru, ac os ydyn nhw ar gael,
Hwna di'r peth. Mae'n wirioneddol anodd. Mae lot o bobl oedd yn actio nhw pen oedden nhw'n blant. Wel, tydyn nhw ddim yn bellach yn actorion rhai ohonyn nhw. Mae'r rhai ohonyn nhw wedi mynd yn ei blaen a i fod mor enwog dydyn nhw'n eisiau dwad i'r Rownd a Rownd. Ond gen ti rhai fatha... Dari Catrin Mara, dwi'n meddwl oedd ni'n gwrando ar y podlediad, oedd hi'n efo fel, be oedd hi, Donna Drugs. Donna Drugs, ie. A mae wedi dod nôl fel prif athrawes, briliant, ond o ran, dyda ni byth yn meddwl, da ni ofyn dipyn bach hefyd pen wyt ti'n meddwl, ond os da ni sbio ar amball i deulu, ond mae gen hein 3 neu 4 o blant, a da ni byth yn clywed amdanyn nhw just iawn. Cos os wyt ti'n codi un ohonyn nhw, ti'n gorau wedyn, os di o'n dod yn ôl, lle mae frawd o ta? Neu, lle mae chwaer nhw, neu beth bynnag, mae'n wirioneddol anodd cadw'r universe yn gyfa. Ie. Fi yn hoffi hyd yn oed pan mae fatha rhywun jyst yn cael ei crybwyll, ond fi'n siŵr bod nhw wedi just dropo enw clay mewn rhywbryd. Dwi eisiau pigo Lowri fyny ar rhywbeth hefyd, mae gen i am. Oedden ni yn teimlo, o'n i'n trafod bod fi'n dwad heddiw, ac oedden ni asgwrn i pigo fe chdi, oedden ni'n cael y teimlad bod chdi ddim yn teimlo bod ni'n gwneud yn gwaith ymchwil. Cos nes di ofyn, os oedd na Medwyn yn De Affrica... Oh my gosh, ia. A dylia fo ffonio chdi. Wel, nes i wneud, oedden ni wedi gwneud yn ymchwil cyn hyn, de. So, am lot o bobl yn gwybod, de. Ond Medwyn ydy'r trydydd enw Cymraeg mwyaf poblogaidd yn De Affrica. Nice. Honest, just con bod chi'n gofyn, gofyn bod chi'n mynd yn am ar peth, de. Eifion ydy'r ail, de. A'r enw Cymraeg mwyaf poblogaidd yn De Affrica di Gwilym. Waw. Ond ydych chi'n mysio fod yn rhy amlwg, mae'n siŵr na dda. Gwilym Butterlazy yn enwog iawn yn cneifio hippos yn De Affrica ers 1973. Ie, mae hynna'n digwydd weithiau yn Rownd ydy. Mae yna enwa dychmygol, wel, dwi'n stand corrected, maen nhw'n bodoli go iawn yn amlwg. A wedyn mae hefyd yn digwydd efo fatha y fourth wall, lle dwi'n meddwl un o'r penodau diweddara, mae Geraint Thomas yn cael mensch, mae Adele di cael mensch. Torri'r fourth wall na, sy'n eitha difyr hefyd. Dylia cymeriadau o pobl y cwm ddod yna weithiau, ar ei holidays neu rhywbeth. Fi wedi bod gweithwydio am y moment yna ers blynyddoedd. Sy'n ni'n lyfo os oedd yna'n digwydd. Cari mae'n ei sens do, mae yna lle i fe ddigwydd, surely. A mi ddylia chdi bod chdi medru mynd o Cwm Deri i Glanrafon ar dy holidays yn dylecht. Wel, dylia. Ond mae Elin Fflyr, di bod yna o Pennod o, so... Do, tad, do. Ie, so mae hi'n bodoli ar dros... O ie, mae hynna'n bwynt, actually. Ai celebs fysa pobl y cwm ta, just pobl... Os fysa nhw'n gymeriad ar pobl y cwm, swn i'n afa tasa nhw'n dod, na cymeriadau fysa nhw de. Ie, definitely. Byna gydyn nhw'n pobl y cwm, dyna po fysa nhw'n fanna, teip y beth. So fydd Gary Ddrwg yn cymryd drosodd gen Barry Ddrwg yn y drosodd. A cael y cyflythrennu sydd da ni'n hapus iawn efo hynny, wrth gwrs. Yr unig le sy'n mynd y ddrwg, sy'n nhw'n istian rhwng ffrynt naeth y llall yn gwachad y rhaglen arall ar y teli, de. Mae'n chwythu mhen. Mae'n rhy meta yn ddi o lawa. Oes gyda ti soft spot a troi ar cymeriadau, neu yw yn rhywbeth ti'n gofod dal nôl? Fel arfer, mae yna rei fatha sa'ch di licio bagsio, does? Pen da ni'n sgwennu penodau, mae yna 2 neu 4 llinyn strand ym mhob un penod. A wedyn beth da ni'n neud, mae yna 4 o'n yn ystafell, a dydyn bod y 4 strand. Ond amlwg fydd gen ti un hoff strand. Fynd i ffendio un haws i'r geiriau'n gegar pobl yma, neu ti'n gwybod sut maen nhw'n cydweithio neu beth bynnag. A rhod i Arthur i fi unrhyw bryd, a dwi wrth y modd. A wedyn mae'r gyrru'n gymaint o hwyl, cael dy roi, reit, da ni'n mynd i gael y pobl yma'n siarad o'i gilydd, ond na i fynd ar ôl hwnna. Yn lle bod fi'n hogio Arthur i gyd i fi'n hyn. Ti'n fan mawr o Will Tarn hefyd, a just am bod Arthur, de? Ie. Na, da ni'n sefydlu, fatha'r peth fourth wall, na ddech chi sôn amdani, ond dwi'n meddwl bod o'n canu clocha pendant efo'n cynulleidfa ni, dydy, mae Will Tarn yn gret, mae o'n rhywun poblogaidd, mae oed Arthur yn licio, mae'n country and western, mae o'n Gymraeg, mae'n briliant, lle fysa wedyn, pam ddim i Arthur licio rhywun sydd yn byd go iawn i, de? Sicr. Sut ydych chi'n cadw'r holl beth yn fresh, ta, fatha? Yn ywedig, yn ddiweddar, dwi'n teimlo fatha, wel, dwi'n gwybod os dwi'n fwy, achos bod ni'n neud y podcast ma, ond dwi'n teimlo fatha, bob tro da ni'n gwneud podcast, dwi'n meddwl, iawn, that's it, fydd na dip wan. Ond os mae wedi bod yn gyson, fatha, cyffroes a rhywbeth yn digwydd, a dwi'n gwybod os ydych chi'n neud o. Un peth sy'n digwydd, dwi'n meddwl, mae yna gas danfarth, dwi'n cofio faint sy'n ei gyd, mae yna 30 os nad fwy yna, de. A be mae hynny'n rhoi i chdi, mae o'n rhaid
combos gwahanol i chdi dydy, os ti isio. Ti'n gweld, gwahanol gyfleoedd i bod pobl yn rhyngweithio fe i gilydd. Ond be mae o'n neud ydy, mae dy lygad di wedi ffocysu ar y criw yma. So, da chi, fel cynulleidfa, ddim yn poeni am be mae Ken yn neud, am bod ni rwan yn gwachad be mae Dylan a Sophie neud. Ac efo nhw a'r trafferthion mae nhw'n gael, neu Matthew a'i trafferthion carwriaethol neu beth bynnag. Wedyn, dwi'n meddwl, mae hynna'n golygu bod y lleill yn gymharol rhydd ac yn ddim yn cytunu'ch sylw chi. So wedyn, mae gennym ni le fynd ati nhw wedyn. Ella bod hynny'n rannol gyfrifol am pam wyt ti'n bynnag tydi'n yn teimlo be bach yn stêl. A mae'r hen ddwediad ydy, mae beth sy'n bersonol yn gyffredinol, dim yn gwybod beth yw'r term. The personal is the universal, de. Hynny yw, so os oes gen ti broblam bach rhwng teulu, mae o'n debyg o fod yn broblam wneud pawb nabod. Nathon ni sôn ar dechrau am stori Iris, a ni wedi cyffwrdd rhywfaint ar y straeon personol yma. Os dros y blynyddoedd, fel pa mor anodd yw i wneud y penderfyniad ac i actually rhoi mewn i waith bod, wel, basically lladd rhywun off. Ydy'n penderfyniad anodd? Fel efo Iris? Yndi mae o. A mae'n hannar calon a hannar meddwl oeraidd. Be di'r posibiliadau sy'n mynd i ddwad allan o hyn? Does a ddim byd gwaith na cael galar yn taflu di gysgod am hir dros rhywbeth. Teip o beth, tio? So wedyn mae rhaid chdi wneud siŵr bod os ydyn ni'n mynd i fynd ac yn mynd cam o'r ofnadwy o ddifri, o ddifrifol a lladd rhywun neu bod rhywun yn marw, da ni eisiau gwneud yn siŵr bod na bod o'n mynd i dalu ar ei ganfed teip o beth. Ti'n mynd i ganolbwyntio greu siŵr, reit, wel, os ydy Iris yn mynd, wel, mae'n ofnadwy o bechod bod Karen yn gorau mynd, ond mae'n agor y math yma o bosibiliadau ni. A dyn nhw ti'n gweld, beth sy'n digwydd efo Jason a Barry, dim jyst teulu'n galaru dyn nhw, maen nhw'n galaru i bwrpas, cos mae yna amgylchiadau penodol wedi bod ynglyn â sut nath y farwolaeth ddod o gwmpas yn does. So wedyn mae hwnna'n, so ni'n dweud mae hwnna ar yr ochr plus, mae dy feddwl wedi dweud hynna, ar y minus, so ti'n misio i Karen gael ei lladd, ond mae mae'r aberth yna, be mae'n rhoi i chdi ydy'r difyrwch da ni'n fwynhau rwan. A rhaid dweud, mae'r stori yna di gweithio mas, mae wedi bod yn anhygoel, fi'n meddwl. Fi'n meddwl dyna pryd nath ni ddechrau'r podlediad oedd just ar ôl i Iris farw, a wel, mae'r datblygiad ni wedi gweld yn stori Barry sydd wedi fod yn adeiladus blynyddoedd, a fel ffaint mae cymeriad Jason wedi tyfu. Mae'n anhygoel, fi'n meddwl. Mae'n gwneud gwylio anhygoel, fi'n meddwl. Yndi, diolch. Mae yna deimladau gret gwir yna does yn cael ei portreadu. Mae'r perfformiadau wedi bod yn wych yn yr holl... Wel, drwy i draw, ond yn y strand yna'n benodol. Reit, ni'n gwybod ti methu rhoi gormod off, ond... Sa'n gwybod sut neu os ti'n cael at y mwyn, ond erbyn diwedd y gyfres yma, allan ni ddisgwyl aelodau o'r cast i adael y cast. Sa'n gwybod os mae fe trwy marwolaeth? Sa'n gwybod os mae fe trwy mynd i'r carchar? Allan, unig beth allai sicrhau ydy, byd Rownd, lle mae o'n holl bwysig bod drygioni yn cael ei gosbi. Mae hynny'n mynd i ddigwydd. Pryd na'i dod troi allan yn y ffordd ydych chi'n meddwl mae o'n mynd i ddigwydd. Yn rhywbeth hollol wahanol. Da ni'n gobeithio fydd o ddim yn run of the mill ffordd o gosb teip o beth. Clas. Beth am cymeriadau newydd? Fi'n cael ni kind of cael yn hinto fyna falle cymeriadau newydd yn dod mewn ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl sef yn deud gormod, da ni wedi cael Mam Mel dy cyrraedd, do? Fi wedi joio i. Dwi'n meddwl fydden ni'n gweld mwy o Mam Mel, dwi'n meddwl. Wel, hwnna di un o'r issues eraill da ni'n mynd ar ei holio nhw hefyd, sef camlinelliad rhyw, da ni'n gael o'n Saesneg, gender misalignment, cos mae hon yn secret fawr o'r tu ôl y camera, mi fydd Trixie angen operation dipyn bach mwy cymleth na hernia. Oh my goodness. Ydy, cos Eddie di enw hi go iawn. A hogyn bach ydi o. Trixie. Dwi'n meddwl fydden ni'n gweld Trixie eto, ond perig fydden ni'n gweld dipyn bach mwy o Gloria, sef Mam Mel.
Mae hi wedi bod yn wych hyd yn hyn, efo one-liners, idiomau, wedi rili mwynhau. Beth am y syniad o falle dod â 2 gymeriad newydd mewn? Falle jyst am un golygfa, rhyw fath o gyflwynwyr radio neu podlediad, falle? Wel, sa hynny'n, os oedd Richard Parks yn medru dwi, mae'n gweld pam, pwy ddech chi'n feddwl gael, Angharad Mair a rhywun o heno neu rhywbeth fel yna? Bach rhatach, bach fwy low-key, illa. Beth ydych chi'n neud wrth nesaf? Gwreddi breuddwyd, gobeithio. A sa fo'n briliant, fysa? Ond sa ni methu cael chi troi fyny ac yn dweud, da ni wedi dod yma i wneud y podlediad yma arna chi. Mae hwnna'n malu tiar 5 wald yn fel os oes ffasiwn beth. Swn i'n ddigon hapus i fita toasty yn y cefndir, da. 100%. O, cael panad yn y caffi fo fi fan hyn, man, so hynny'n ddigon, fysa. Fysa, yn union. Gofyn cyfrwyddiadau. Efo acen brymu. Alla chi fod yn sidekicks i Mick. Hollol gredadwy. Waw, cronies Pat. Tony, fi meddwl ni adle fyna. Mae wedi bod yn hyfryd sgwrsio fo ti. Mae'n gret, wedi mwynhau bob munud. Hai, mae'n rili ddiddorol gweld ochr arall i Rownd. Di, sicr. So diolch yn fawr am ymuno fyny. Diolch i chi, diolch am ynghali. Bob hwyl, ta-ra boys. Ta-ra. Waw, hwnna'n gred cael rhyw fath o insight i fewn i ochr arall i Rownd der. Da ni'n gyfarwydd efo cael yr actorion ymlaen, so dda'n neis cael ochr wahanol. BTS go iawn, neu behind the scenes i'r pobl sydd ddim yn y biz. Diddorol iawn, diddorol iawn. Ond nôl o flaen y camera rwan, da ni'n mynd ymlaen i... Extra neu cameo y mis, Dew, ni wedi cael treat o fus ar gyfer extras a cameos. My goodness, ond mae gymaint extras da. Loads. Mae wedi really splasho mas y mis yma ar yr extras. Rhai o extras really da oedd busnes pobl oedd yn mynd i kayaco. Oedd huge cast o extras yna. Oedd. Very good. Right, mae rhywbeth fi eisiau siarad am y caffi. Oh gosh, ia. Right. So, oedd ni interview, obviously nath Anwen dyma am interview. Anwen. Yeah, Mr Parry? Philip, please. Fi absolutely wedi cael digon o'r busnes yma am chwilio am rhywun i weithio yn y caffi. Fi wedi cael digon. Oedd yn union rhywun peth y tro diwetha. Oedd e fel, mae rhywun sydd yn mewn, mae un person, maen nhw'n rhy dwp, mae un person rhy smelly, mae un person rhy ddiog. A methu cymryd lot o shifts. Mae newydd bod storyline amdano kids yn literally fel mynd yn enemies efo'i gilydd yn chwilio am jobs rhan amser. Mae loads o kids yn yr ysgol na, just rho waitressing job i nhw. Mae ddim yn anodd. Mae digon o kids angen jobs. Hefyd, mae yna university ochr arall y bont. Mae yna definitely rhywun angen job. Bydde ddim mor anodd y hyn i ffeindio rhywun. Mae hynna wir. Ond ti'n gwybod, os allai ddychmygu fysa Robbie neu Owain yn awful yn y caffi. 100%. Ond am y rheswm yna fysa nhw yn eitha difyr o doniol i gael eitha aelodau newydd o staff. Fi'n meddwl bod angen i rhai o'r criw Rownd. Mae nhw'n cael eu castio mewn i bod fel, reit, so job bach extra, gen i weithio yn y caffi, gen i mwy o cash, wy dal moyn ti'n neud y Rownd. A fa hefyd, fatha, os ti'n gweithio yn y Rownd, mae'r oriau'n rybys. A wedyn, sa'n joban disadwn gret bysa. 100%. A sa'ch ti'n cael, probably, fatha, mynd adra efo cecs glenda sy'n mynd i fynd off dwi'n wedyn neu beth bysa. Heb os nac o'n i bai. So pwy fi'n meddwl yn eith cael a fi gobeithio, bydd Mam Mel. Dwi'n gobeithio wir, dim extra hydy hi, ond bod hi'n mynd i ddod yn ôl. Mae'n gorfod dod yn ôl, dydy. Yndi, oedd hi'n hilarious. Oedd gymaint o funny one-liners. Be mae hwn yn dal yma? So taid yn troi ni fedd? I grematio gath o. A hefyd, wrth gwrs, cael yn cyflwyno i Trixie. Mae di mynd downhill ers i'ch ti weld un os yna blaen, sdi. Pam bod chdi dod o hi fo chdi ta? Mae di bod at y vet, dwi de? Hernia. Meddylia, ac os eith beth o'n waith. Mae'n beryg i thi mewn i gael ei sgwasio'n slwtch i gyd. Trixie bach del. Oedd i ddigon o sioed oedd. Oedd Trixie yn gi bach fluffy, lyflu. Oh my gosh, sôn am fluffy, nath ni ddim cyfro hwn yn y brif sgwrs gwaith, ond oh my god, nes i joio Mel yn colli teddies hi. Fel mae rhywun di marw. Be sy'n? Mae'n hedis i di mynd!
Oedd hi mor upset doedd graduras. A hefyd faint pa mor soft oedd Kay, just yn fatha, iawn nhw'n ei gadw'r cloc ta. Oh my gosh, I love fe. Ond, ti'n beth o, chwarae teg, fel, un o'r teddys yna'n gallu cael £600 ar eBay neu beth. Oedd e'n big bin bag o teddys. Oedd, ella swn nhw wedi gallu rhoi deposit ar di efo'r teddys na. Ie. Un o'r prif leoliadau am extras mis ma oedd, wrth gwrs, jail. Ie. A dew, gafon ni wledd yn fyna. Oh gosh, oedd. Ond na cwpl, oedden nhw'n briliant. You know I've got to go now. No, please, just stay 5 more minutes, please. Don't go, wait. Gwych. Gosh, hwnna'n rôl eitha challenging, actually, chwarae teg. Oedd wrth gwrs y boi wrth y drws. Who are you here to see? We're here to see Emma Hopkins. A ffefryn fi, a rhaid fi wedi, dyma pwy sy'n cael y wobr. O fi, ta beth, yw y boi nath gweud... Stop! Back to your seat. Very good. Very good acting. Oh my gosh, oedd o'n superb. Oedd llaw allan o bob dim. Stop. Yeah. Briliant. Class. Oh my gosh, oedd o'n wych. Ti'n gwybod, na extra yn y cameo fi y mis, oedd yr anhygol Richard Parks, sef un chwaraewr rygbi rhyngwladol wrth gwrs sydd wedi mynd ymlaen i wneud lot o bethau eraill. Chi Richard Parks? Ie. Ond dim jyst y ffaith bod nhw wedi cael enw Mawr i fewn, ond jyst y ffordd nath o'n neud i Iestyn ymddwyn yn fatha nervous gyd, a fatha, please, fi ddim mynd. Ond ddim wedi gweld ychyr fydda fel e, Iestyn o blaen. Na. Ond fo ddim fi'n wreiddiol, ond ti'n gwybod be, nes i joio'r security guard yn y jail hefyd. Yes. Ti'n beth, allan ni roi i'r ddau o'n nhw. Cameo i Richard, a extra y mis i stop, back to your seat. Penderfyniad, briliant. Extra neu cameo y mis. Stop, back to your seat. Reit yn quick, Love Triangle, Dafydd, Matthew, Iolo. Pwy fydd Rhian yn dewis yn y pen draw? Dafydd, dwi'n meddwl, ond dwi'n meddwl mae'n bendant di tanio o beth o Matthew a fyna ddim stop yn y fôn. Bydd Arthur byth yn ffeindio cariad eto? Wel, o'n i'n licio awgrym chdi o Mam Mel. Ydy Llyr yn mynd i cael ei demptio nôl i'w wraig? Neu di Elen locked in? Dwi'n gobeithio bod o just isio Elen, ond dwi'n meddwl ella bod Elen mynd i fod fatha rhyw self-fulfilling prophecy ella a just yn gwthio fo teg at. Right, pwy sydd wedi cael y job? Anwen neu Mam Mel? Di Anwen ddim yn gallu, ddim methu cymitio, so fydd o ddim yn Anwen. Na. Mam Mel. Ydy Dani mynd i fod yn oce? Gosh, ti'n gwybod, dwi'n gobeithio, mae di bod drwy lot, ond mae'n hogan gry. Ydy Trixie mynd i oroesi? Gobeithio fydd hi'n iawn, fyddai'n sgwennu llythyr complaints os di ddim. Reit, na ni, na gyd amser ni efo heddi. Diolch yn fawr, cysylltwch os da chi isio. A tiwrwch mewn i'r mis nesaf o Qs.